Aruba asina ta e ambiente di Juan Luis Guerra aki na Aruba 2025. Apenas e ambiente ta cuminsa pasobra for di 5 or di atardi cos a cuminsa pero ainda hendenan ta keda bin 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 pero mi ke pa bo compaña mi hunto cu mi pa nos disfruta di e tremendo concierto di Juan Luis Guerra. Bon, bon, e ambiente ta bon, e lugar a tapa bon, manera nos ta bisa na bon papiamento, e lugar a yena bon, nos organisadornan mi tin ku felisitá nan, pa kua ku ta haciendo aki, ami tambe ta wara, mi ta wara Juan Luis Guerra subi, ami tambe enjoy, ta hopi aña ta yega wak e concierto, ta wak ku nos tres seca, mester enjoy, pueblo di Aruba ta tremendo, laga nos ban goza. E ambiente aki ta dificil pa bisa cu e no ta bon. Hopi dushi, tremendo ambiente, dushi musica. Pasando bon, pasando bon. Mene Petrochi tambe, mene Petrochi tambe. Nos ta enjoy, nos ta enjoy, nos ta enjoy. Nos ta full prepara, mesa, pa baila henter anochi. E ambiente, ambiente, con ambiente. Tremendo. Escucha salsa ta toca, salsa ta manda tambe. Pero awe nochi nos ta con bachata y merengue. Dale, dale paso, dale paso. Qué rico, qué rico. Dushi mane semper. Nos prepara pa Welling Guerra. Hurra! Hopi bon, mas ku klaro, gosando di e momento. Mi ta sumamente kontento pa wak tambe e akohida. Un señal pa komunidat, esaki ta lokual ku nos tin ku keda inkulká, krea oportunidatnan pa nos bishitantenan gosa, pero tambe pa nos lokalnan. Un momento hopi dushi, dus mi ta deseá tur nos hendenan un felis anochi awe. Gosa di e momento, no ta tur ora nos ta haya bishita di artistanan asina grandi. Mi ta duna mi palabra di pabien tambe na promotornan, pa lokual ku nan ta hasi trabou duro, trabou grandi pa nan por hasi esaki posibel. Danki na nan tambe. Mas ku klaro na mi kolega tambe di turismo, kolega Cecilia, na su aporte huntu ku ata. Mi ta kere esaki ta algu di elogiá. Tremendo, tremendo, dushi, dushi. Tremendo, tremendo, si. Wardando Juan Luis Guerra su stage. Nos a enjoy e wardando e main act awor akinan. Ki men bo mesa tur ta bezig heat up y nos tin suficiente energia pa bay un par di rato. Hopi bon, hopi bon. Hopi bon, mi ta hopi contento pa Aruba cu e exposure di e presencia atrobe di Juan Luis Guerra na Aruba. Mi ta felicita ata, mi ta felicita gobierno, mi ta felicita tur e stakeholdersnan, mi ta felicita Krish, mi ta felicita Elite, Elite Entertainment. Nos ta orguyoso di weita e forsa y talento local den organisacion di e evento aki y wak e acogida. Ke men mi ta mi ta sumamente orguyoso di nan. Mi ta contento cu Aruba ta wordo deleita cu e posibilidad di bin wak y wak Grupo di Betico, Alex Sensation, Buleria segun mi tambe ta ta kinanan. Ke men algo algo especial. E ta un regalo p'e pueblo di Aruba pero tambe un aporte grandi na nos turismo. Olo, pasa tempu. Sí, sí, ora el a bin, un di e promé bianan mi a yega bin. Ta hopi aña pasá, mi sa trinta aña pasá, pero mi den e biaha aki mester bin. E ta bon, e ta bon, e ta bon, sí, sí. Super, tremendo. El a cumpli cu tur e expectativanan cu nos ta spera di Juan Luis Guerra. Nos a goza, nos a goza di anochi, dal poco paso bunito tambe. Tremendo, super bon. Vale la pena? Vale la pena. Nos a goza un bòl. Ah, cosa tremendo. Ta ten comida na bida, e ta un legendario. Y ya, mi lo wak e shen bia mas. Hopi bon. Juan Luis Guerra a toca echt hopi bon. nice. Hey, tremendo. Segun mi ta 8 aña pasa cu el a bin ultimo biaha Aruba, anto esaki tambe 100% mas miho ainda. Link un par di African beats, un par di con moderno den dje, ta gewoon beefed up, tremendo. Cu nos por maak mee esaki un biaha mas. E concierto tabata hopi leuk. Monster. Monster, monster. E concierto ta hopi, hopi. Tabata nice, nice experience. E concierto tabata super. Tabata super leuk. Juan Luis Guerra pa semper ta rebenta. Concierto ta super super bon. Nos kier duna pabien na Elite Productions cu algo magnifico cu nan a trece na Aruba. Concierto di aña 2025. Juan Luis Guerra.